ada orang nang karena penyakit nang kayak ini, maka inya kada boleh berwudu sebelum masuk waktu. Adapun kita nang sehat ini kada Bapak. Kan kita nih sehat nih. Mulai maghrib nih kita wudu sampai yang isya boleh lah, boleh. Hatta subuh mun kita kada berguringan asal jangan batal boleh. Tapi bagi orang nang senantiasa berhadas itu dalam istilah fikih disebut dengan salisil baul bagi orang yang keluar tarus kami. Disebut dengan salisil rih apabila ampun maafnya ada sadidi mun apa ujar kita takkan tarus pangantutan. Tapi ini memang disir keluar tarus. Nah, orang nang kaya ini maka inya kada boleh berwudu kecuali sudah masuk waktu. بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولقضاء الحاجة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. استر يا رسول الله استر يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام وهما من أعظم النعم وكفى بهما من نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أما بعد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Bab yang selanjutnya berkaitan dengan haid. Haid ialah darah yang keluar dari rahim perempuan yang sehat dan tiada ada sesuatu sebab. Haid itu biasanya tiap-tiap bulan dan biasanya terjadi pada perempuan meningkat umur 9 tahun. Lamanya haid paling sedikit sehari semalam, paling lama haid 15 hari 15 malam, dan kebiasaannya 6 atau 7 hari dengan malamnya. Kalau lebih dari 15 hari 15 malam, maka lebihnya itu dinamakan darah istihadah. Kita malam ini membicarakan bab berkaitan dengan darah bebinian. Masih berbicara tentang bab taharah, persiapan seseorang untuk hendak sembahyang. Kan bebinian nang haid haramnya untuk sembahyang. Nah, pagarang haid itu ya kita kada usah detail kita mempelajari karena kada suah kalau pian haid. Kita lelaki kada suah juga haid. Jadi untuk bebinian setiap Jumat kan ada pengajian fikih. Jadi di bebinian aja kita panjang lebar. Lelakian sekadar ya memang wajib sebenarnya kuitan tahu untuk melajari anaknya. Mun seandainya kada, setidaknya kuitan mengantar ke salah satu orang guru untuk mengenalkan nah pagarang haid itu. Nah, haid ialah darah yang keluar dari rahim perempuan yang sehat yang tiada ada sesuatu sebab. Darah yang keluar daripada kemaluan bebinian itu terbagi kepada 3. Ada ngarannya darah haid, ada ngarannya darah istihadah, ada ngarannya darah nifas. Darah haidnya lain-lain ya. Apabila darah haid dan darah nifas keluar, maka ini banyak keharaman yang
kada boleh dilakukannya. Ada yang disebutkan semalam ada 10 macam. Inya kada boleh sembahyang, inya kada boleh puasa, inya kada boleh berkumpul dua laki bini dan dosa besar. Munnya orang haid sembahyangnya dosa besar. Orang haid berkumpul dua laki bini dosa besar. Bahkan Imam Al-Ghazali rahimahullah, mun seandainya orang dua laki bini itu berkumpul tatkala haid, maka anaknya itu pasti penyakitan. Nah, haid itu darah yang keluar tatkala bebinian itu sehat. Tatkala bebinian itu ada berisi penyakit, maka darahnya itu disebut dengan darah istihadah. Nah, haid itu biasanya ulun ulah nyaman jadi ringkas. Rumusnya haid itu sepaling 1 mat sehari semalam atau 24 jam terbentang dalam 15 hari. Paling lawasnya haid itu 15 hari dan kebiasaannya haid itu 6 atau 7 hari. Tapi lelaki ini penting juga tahu. Kenapa? Kalau pindah dibungul bini. Ulun ni Pak Haji amang haji mungkin kada sampai sebulan ada orang bertakun dua laki bini. Jadi jarang laki kayak Pak Haji bini kuno sebulan Nabi sudah masih jahit. Jadi jar ulun itu karang putih bini pian. Kadang mau haid itu lebih daripada 15 hari. Jadi jarang bini kayak Pak Haji mun darah keluar terusnya biasanya ampun maaf apabila orang sudah meminum KB apalagi bersuntik darah itu kada normal lagi. Apabila masih belum kawin, belum bakabi itu sudah sebulan sekali keluar darah haid. Takutnya habini pian. Tapi apabila sudah mau bersuntik atau minum pil kabi darah itu kada menentu lagi. Bisa kena 3 bulan hanya keluar darah. Sekali keluar ada sampai sebulan. Biasanya ini pun sudah umur binian tu 40 sampai 50 tahun darah itu kada normal lagi. Dan ini ilmu tatkala darah itu keluar anggap sebulan, sedangkan haid itu kada boleh lebih daripada 15 hari, berarti di situ ada darah istihadah. Nah, kayak apa cara membedakannya? Mana ini darah istihadah, apakah ini darah haid? Ini kena ada pembahasan fikih nang panjang. Karena mun seandainya orang tu keluar darah haid, bini pian misalkan keluar darah tu 30 hari, itu pasti ada darah haid, ada darah istihadah dan kadang mesti darah haid itu 15 hari. Kayak apa caranya? Memang kena pendapat mu'tamad dalam mazhab kita Syafi'i, bebinian tu harus pinandu darah. Ini ada warna nang kuat, ada warna nang sadang, ada warna nang lemah. Itu kena ada cara-caranya untuk meminandunya dan kalau usah kita bahas di pertemuan malam hari ini. Karena itu pembahasan kisan bebinian. Insyaallah karena apabila acara bebinian kan setiap Jumat ulun ada membaca kitab fikih khusus di bebinian. Jadi pembahasan haid ini kita panjang lebar di bebinian aja. Karena cuman kaidah yang harus pian pahami. Pertama, orang nang haid itu harus paling 1 mat 24 jam keluar darah terbentang dalam 15 hari. Apabila kurang daripada 24 jam, maka darahnya itu kada darah haid. Contoh, hari pertama darah keluar 5 jam. Hari kedua darah keluar 5 jam. 10 jam kalau habis itu kada ada lagi keluar darah sampai lebih daripada 15 hari. Nang 2 hari tadi lah darah haid. Kenapa? Karena ini keluar darah kada sampai 24 jam. Itu makanya disebutkan paling sedikitnya haid itu 24 jam sehari semalam. Maknanya 24 jam terbentang dalam 15 hari. Atau contoh hari pertama 2 jam, hari kedua 2 jam, hari ketiga 3 jam. 2 jam sampai 12 hari kan 2 kali 12 24 jam. Berarti nang pertama keluar sampai 12 hari ini seberatan itu darah haid. Kenapa? Karena ini terbentang dalam 15 hari, tak kumpul sampai 24 jam atau sehari semalam. Itu gambaran ringkasnya. Itu sepaling sedikit haid. Cuman biasanya bebinian itu haid kada karancakannya 6 atau 7 hari. Bisa lebih, bisa. Ya tadi lebihnya paling lawas 15 hari. Kadada bebinian haid itu lebih daripada 15 hari. Ini ampun maaf nang bini pian lebih umur 40 tahun. Itu takutnya biasanya
apabila sudah bersuntik KB itu rata-rata darahnya tuh kada normal lagi. Kan biasanya kita belum KB itu normal sebulan sekali keluar darah haid. Nah itu kaidah yang perlu kita pahami secara ringkas. Haid itu paling setumat 24 jam terbentang dalam 15 hari, kebiasaannya 6-7 hari, dan paling lawasnya haid itu 15 hari. Adapun nifas, kan tadi darah istihadhah, darah haid, dan darah nifas. Haid sudah kita bahas secara ringkas. Istihadhah itu darah penyakit yang lain pada nifas dan lain pada haid. Nah, nifas ialah darah yang keluar dari rahim perempuan setelah ia melahirkan anak. Inya bebinian itu imbah melahirkan. Kan biasanya ampun maaf takuniha bini pian. Apabila orang betianan itu pasti kada mau datang, kada mau haid. Biasanya iyalah Bahrul. Bahrul baru kawin kita tahu. Takutnya bini pian. Biasanya apabila orang tuh batianan itu jarang mau keluar darah. Kenapa? Karena ia tertahan. Lalu kena melahirkan nang keluar tadi nifas tu ya darah haid nang tertahan bisanya. Nah, makanya nifas itu adalah darah yang keluar daripada rahim perempuan nang keluar imbah melahirkan. Sekurang-kurangnya nifas itu sekejap mata, paling lamanya 60 hari 60 malam, kebiasaannya 40 malam. Kalau lebih daripada 60 hari 60 malam, maka lebihnya dinamakan darah penyakit. Ini pun rumusnya. Ini kan ampun maaf, ada minggu tadi bebinian batakun. Kan pemahaman di masyarakat, apabila seseorang itu imbah baranak, darah nifas itu 40 hari. Ya kalau lalu jamun seandainya imbah baranak, jangan mandi dulu, maksudnya jangan mandi wajib pun kada sampai 40 hari. Jadi minggu tadi ada orang bertakun bahan bebinian, misalkan ulun ni je imbah baranak, kemudian hanya 10 hari kada lagi keluar darah, apakah ulun wajib sembahyang? Sedangkan di masyarakat kita masyhur dan pemahaman masyarakat kita bahwasanya imbah baranak itu 40 hari keluar darah. Nah, di sini kita bahas. Nangaran nifas itu kada mesti 40 hari. Bahkan di sini disebutkan nifas itu bisa juga sekejap imbah baranak keluar darah sedikit, kada lagi keluar. Mulai imbah itu langsung wajib mandi dan wajib sembahyang. Kada dan nifas adalah nang itu banyak. Salah satunya Sayyidah Fatimah Az-Zahra, anak Nabi kita. Sayyidah Fatimah itu sidin kada suah haid dan kada suah istihadhah, kada suah istihadhah, kada suah nifas. Dan memang sidin juga kada suah istihadhah. Makanya sidin digelar al-batul karena sidin nifas kada suah, haid kada suah. Imbah baranak langsung bersih, wajib sembahyang. Kan ampun maaf, mun seandainya ini kita nak meluruskan sedikit mungkin di sini kada kami di kampung tuh pian ada istilah belum 40 hari. Tahu di wadah buhan pian. Sar adalah istilah nang itu sar. Kan mungkin sebagian tempat ada juga nang itu. Najar muallif memang kebiasaan nifas itu 40 hari tapi bisa juga kada 40 hari. Maknanya apabila bebinian itu imbah baranak apabila 10 hari ke 20 hari ke stop darahnya kada keluar lagi, maka bebinian tadi wajib mandi dan wajib sembahyang. Jika ya aja mulai anak sidin 3 dah nang betakon tadi. Kan setiap Jumat kami belajar, kemudian buat bebinian itu ada tanya jawab. Kayak aja urun anak 3 sudah. Maka rata-rata ulun paling 20 hari keluar darah. Jadi 20 hari nang ulun kada sembahyang tu kayak Pak wajib diqadha. Puasanya Pak wajib juga diqadha. Jadi nangaran darah nifas itu apabila darah itu keluar imbah melahirkan, apabila stop aja sudah. Kada mesti bilangan 40, cuman kebiasaannya memang 40 hari, tapi banyak kejualan kada. Sebagaimana haid tadi biasanya 6-7 hari, tapi biasanya ada kejualan kada kayak itu. Maulah lebih daripada 60 hari kada mau. Nifas tu kada mau lebih daripada 60 hari.
Mun darah itu keluar tarspang sampai 3 bulan 90 hari, maka pasti ada darah istihadah dan ada darah nifas. Itu gambaran secara ringkas untuk masalah haid dan nifas. Kita kudu usah panjang lebar kalau sakit kepala. Apalagi pian mun kita belajar fikih-fikih nang ganal tuh amang haji itu berumus hitungan-hitungan nih. Nah, kita itu bisa sakit kepala mana mikirakan nang di rumah, mikirakan rumus ulang. Pokoknya itu gambaran bahan cukup bahan bebinian dia belajar. Jadi ada buku khusus ulun dijulungi paguruan masalah haid nang nifas tuh kan lebarnya nang kayak ini. Masalah haid nifas istihadah aja, kandalnya nang kayak ini. Jadi ulun kita membaca kisah khusus bebinian aja. Lelakian pusing. Kenapa jadi pusing? Ini kan sudah mengalami. Kita jelaskan gina darahnya, warnanya. Ya kena pian darah tuh kena belain-lain, takutnya habis nih pian. Apabila darah itu keluarnya lebih daripada 15 hari, darahnya itu berbeda-beda. Ada darah tuh kena hira. Di mana pian tahu suah melihat kan ada. Harus melihat. Cuman di dalam fikih disebutkan gitu. Mun darah tuh kuat berarti masih haid, hirang, habang pekat, kuning itu ada disebutkan. Nah, bab selanjutnya peraturan wudu. Nah, kita nih kedalau lagi masalah sembahyang. Apabila sampai sembahyang, kita masalah nasihat-nasihat dia pulang kita. Peraturan wudu, kalau kita hendak mengerjakan sembahyang, lebih dahulu wajib bersuci dengan berwudu atau bertayamum bagi yang ada sebab. Kan di antara syarat sahnya sembahyang, seseorang tuh harus suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Cara menghilangkan hadas kecil itu dengan berwudu dan cara menghilangkan hadas besar itu dengan mandi wajib. Pertanyaannya, bagaimana cara berwudu? Mungkin kita bisa sabarataan, cuman mungkin sebagian kita kada kau membedakan mana nang fardu, mana nang sunat. Kaina pian ada sesuatu tuh kan kita biasanya ampun maaf wudu tuh membasuh muka 3 kali, tangan 3 kali. Kina ada suatu saat wudu tuh haram 3 kali. Sekali aja kan wajibnya sekali. Ada satu keadaan dan ini ampun maaf rancak terjadi. Ada satu keadaan kena seseorang tuh kada boleh 3 kali. Contoh nang rancak terjadi aja apabila kita nih malandau subuh. Kemudian waktu tuh cuma ada 10 menit. Bakamih kita. Berwudu kita. Apabila berwudu kita sempurna 3 kali itu habis waktu subuh, maka kita haram 3 kali. Maka cukup dengan sekali-sekali, yang penting sembahyang pian kada di luar waktu. Rancak kalau kita ataupun di perjalanan 4 taksi parak maghrib sudah. Mun seandainya kita berwudu secara sempurna 3 kali keluar waktu kita. Kada sawat lagi menggawi asar di waktunya atau menggawi subuh di waktunya. Maka jar ulama apabila nangka ini haram hukumnya seseorang berwudu 3 kali 3. Kenapa? Dengan sebab inya menggawi nang sunnah. Ternyata inya tagawi nang haram nang lebih besar. Kenapa? Menggawi sembahyang di luar waktu. Nah, oleh karenanya di dalam bab wudu ini kita harus mengetahui mana nang wajib, mana nang sunnah. Karena nang sunnah itu memang bagus, tapi di suatu keadaan kena ada sunnah itu kada perlu digawi. Dan itu banyak karena contoh-contohnya insyaallah. Nah, sebelum Sidin menjelaskan tentang rukun-rukun wudu, disebutkan Sidin syarat sah wudu. Kan dalam satu kaidah di dalam fikih, di dalam kitab syarah Sidin disebutkan wa mata intafasyartu intafal masyrut. Tatkala syarat itu kada cukup, maka nang masyrut nang disyaratkan tu kada pacangan sah. Contoh, misalkan di antara syarat sah sembahyang seseorang tu menghadap kiblat. Kemudian inya kada menghadap kiblat, berarti sembahyangnya kada sah. Di antara syarat sah sembahyang seseorang tu harus berwudu. Tatkala inya kada terpenuhi syarat karena inya kada wudu, sembahyangnya kada sah. Baik, napa syarat-syarat sah wudu? Di sini disebutkan yang pertama al-Islam, inya tuh harus Islam. Maknanya apabila ada orang non-muslim inya berwudu, walaupun sama gerak-geriknya, walaupun sama niatnya, tapi inya kada Islam, maka wudunya kada sah. Sama nih. Bahkan taharap inya lagi gerak-gerakan, inya rancak melihat di YouTube, misal. Liputnya wudu, tapi inya non-muslim, maka wudunya kada sah secara otomatis, walaupun inya berniat. Walaupun prakteknya sama. Kenapa? Karena inya kada terpenuhi syarat yaitu Islam.
Syarat yang kedua, mumayyiz, yakni dapat membedakan antara baik dan buruk. Maknanya kayak ini. Mumayyiz itu biasanya ditandai umur anak itu 7 tahun belum balik. Apabila kekanakan itu belum balik, maka ada istilah mumayyiz. Ini berpengaruh kena dengan sembahyang. Kan, ampun maaf, belum suah ditakuni orang. Orang tadi melihatkan video. Di luar negeri itu amang haji kayak kakanakan tuh menghafal Quran, walaupun inya belum balik, itu disuruh jadi imam. Banyak coba pian lihat di YouTube tuh ada. Pertanyaannya, sah kesembahyangnya kadakah? Sedangkan inya belum balik. Nah, jawabannya selama inya sudah mumayyiz itu kakanakan yang sudah anggaplah berumur, kaidahnya kayak ini, inya sudah kawa membedakan mana baik, mana buruk, mana kanan, mana kiri. Ampun maaf, babasuh di WC seorang, itu kan mumayyiz sudah mulai bakal bahasa kita. Bolehlah inya jadi imam, boleh. Sahlah inya jadi imam, sah. Makmumnya nak kayak Pak, sah aja juga. Apabila inya menggawi dengan wudunya dan imamnya tadi sah. Jadi kada berpengaruh, walaupun kakanakan ini misalkan amang haji ini bisi cucu hafal Quran, tapi belum balik, umur hanya 8 tahun. Nah, kayak Rehan ini misalkan alim, biasanya bisa ada sembahyang. Bolehlah jadi imam. Boleh. Sahlah makmumnya, sah. Imamnya Pak, sah aja juga. Makanya pian jangan takajud mun melihat di pesantren itu dilatih kakanakan tuh jadi imam. Sedangkan makmumnya guru-gurunya. Pertanyaan kita, sah aja pada kakanak tuh. Ini belum balik. Jawabannya sah. Asalnya mumayyiz. Itu syarat yang kedua. Syarat yang ketiga, tahu rukunnya dan caranya. Kan rukun wudu sudah dulu kita bahas, rukunnya ada cara-caranya karena selagi akan datang. Yang keempat, membedakan fardu dan sunnah. Cukup keyakinan bahwasanya di dalam wudu nang kita gawe itu ada nang rukun, ada nang sunnah. Cukup kayak itu aja. Sebagaimana sembahyang. Harus mendetail kan. Mun seandainya kada tahu mana rukun, mana sunnah, kada salah kada. Yang penting pian tahu bahwasanya di dalam wudu nang pian gawe, mulai daripada baku kumur sampai berdoa itu ada rukun dan ada sunnah. Cukup kayak itu aja. Yang kelima, air suci lagi mensucikan. Dengan air yang kita bahas dulu. Air yang turun daripada langit dan keluar daripada bumi. Yang belum bercampur dengan sesuatu apapun, air mutlak maknanya. Yang keenam, melakukan air atas anggota yang dibasuh. Maksudnya, ini air wudu. Maksudnya melakukan tuh merata. Apa ngarannya? Memusut. Nama wajib. Ini kan dalam mazhab kita Syafi'i boleh aja pang langsung kayak ini kada bergusukan, sunnah aja menggusuk. Tapi dalam mazhab lain ada madhakan wajib menggusuk. Kan dalam mazhab lain, mun kita kalau ini misalkan keran langsung kayak ini gen kada bergusukan sah aja kada Bapak. Yang penting karena berataan nang wajib. Tapi dalam mazhab lain ada nang memadahkan menggusuk tuh wajib, apabila kada digusuk kada sah. Nah, makanya kita sunnah benar menggusuk, digusuk banyak tuh. Jangan nang kan rajin ampun maaf anak imbah keran gitu aja. Kayak ini aja nah. Jadi sunnah digusuk karena digusuk ini kan bapala. Sunnah pulang nang kayak ini. Maksudnya menyampaikan air ke anggota wudu. Nang ketujuh, tiada di anggota wudu sesuatu yang merubah air. Jadi contoh misal ini di sini ada sesuatu napa yang seandainya karena banyunya terubah. Cat kah misalkan. Nah, jadi kada boleh sebelum pian wudu nang kaya cat kah atau nang kaya nang bagawi bangunan samping kah. Napakah itu pon? Nah, mencinta kada Bapak karena nya meresap. Nang maksud di sini tuh amang aja mun seandainya banyu tuh kada meresap. Kan mencinta pon. Uli. Ya, uli. Jadi dibersihi kan bisa berubah air kalau amang aja. Jadi nang kaya uli apa jerpian tadi minyak itu kalau dibersihin dulu karena kan mun seandainya kita airnya berubah kalau nah kada suci mensuciakan lagi. Ini contoh misalkan mun najis itu jelas saya misalkan ada tahi kucing itu jelas itu kada usah dikisah lagi nang suci nih. Nah apa yang tentang kayak jerpian tadi uli nah bersihin dulu sebelum wudu anyar wudu supaya kada terubah banyunya tadi. Yang kedelapan, tiada ada sesuatu yang menegas sampainya air ke kulit. Nah, ini kan misalkan di napa yo nang rancak kita.
nang kada sampai kan bisa ulun suah pian menggawin apa dulu ya tuntung sembahyang mancat jarasanya ulun mencat rumah seorang kan anu nih buudu asal marsa bersih dah kayak jadi imbah tuntung sembahyang diitihi astagfirullah cat masih ada maka buudu sudah sembahyang sudah kayak apa wudunya kada sah maginnya sembahyangnya kada sah kenapa sembahyangnya kada sah wudunya kada sah nah jadi rancak ulun biar nang itu kan kita mungkin bisa begawian apakah kayak bebinian tuh misalkan manyangi iwak sakannya kada merasa apa sisik iwak tuh masih di sini buudunya berarti kan ada anggota nang kada tabasuh tutup sisik iwak tadi nah berarti kada sah pasadi asai nah, jadi mun ada sesuatu nang menegah sebelum pian berudu hilangakan dulu. Kemudian yang ke-9 masuk waktu bagi orang yang senantiasa berhadas ini pembahasan orang nang kana salisil baul. Nya kan ampun maaf. Karena ada orang tu nang kada tiis bakami kayak pokoknya keluar terus. Nah, mun seandainya ada orang nang kana penyakit nang kayak ini, maka inya kada boleh berwudu sebelum masuk waktu. Adapun kita nang sehat ini kada apa-apa. Kan kita nih sehat nih. Mulai maghrib nih kita wudu sembahyang isya boleh lah boleh. Hatta subuh mun kita kada berguringan asal jangan batal boleh. Tapi bagi orang yang senantiasa berhadas itu dalam istilah fikih disebut dengan salisil baul bagi orang yang keluar tarus kami. Disebut dengan salisil rih apabila ampun maafnya ada sadidi mun apa ujar kita takkan tu tarus. Pangantutan. Tapi ini memang disir keluar tarus. Nah, orang nang kaya ini maka inya kada boleh berwudu kecuali sudah masuk waktu. Mun inya berwudu sebelum masuk waktu maka sembahyangnya kada sah. Dan ini ada cara-caranya. Ya namun orang nang senantiasa keluar najis tadi harus ditutupi dahulu. Dan inya kada boleh sekali wudu tu boleh sekali sembahyangnya kada boleh kena inya maghrib sampai isya wudu nang itu kada boleh harus biasa pulang. Nah, mudah-mudahan kita kada bisi penyakit nang kayak itu. Kasihan lapah dia. Dan ada di wadah kita ni ada. Kenapa jadi ulun tahu wadah kita ada? Karena orang tadi bertakun kayak apa ya? Pon, nggih. Kayak apa juga caranya sembahyang ini keluar terus. Nah, kayak itu juga bebinian istihadah. Ini sama pembahasannya. Bebinian nang senantiasa keluar darah bukan haid dan nifas. Maka ada cara-caranya. Ditapali kemudian harus masuk waktu dan itu pembahasan yang panjang. Insyaallah kita mudah-mudahan jangan bisi penyakit nang itu. Yang ke-10 mualah yakni berturut-turut bagi orang yang senantiasa berhadas. Kayak ini kan mualat itu jarak membasuh antara anggota wudu itu kada boleh lawas. Imbah membasuh muha itu sunnah langsung ke tangan. Kada boleh imbah membasuh muha beruko dulu sabilah-bilah. Hanya membasuh tangan. Boleh lah. Ya mun kita ini boleh tapi kada bagus. Pon kada ada. Kada bujur kada dia kaile. Timbul beruko kaile. Makruh. Tapi mun masalah satu sah aja, Bang. Cuman makruh. Cuman apabila orang nang jar ulun tadi ada kalau orang senantiasa kada TS. Nah, itu kada boleh. Imbah membasuh muha langsung bersegera membasuh tangan. Kada boleh membasuh muha santai-santai. Mun orang kaya kita boleh tapi makruh. Adapun orang nang senantiasa keluar hadas tadi kada boleh. Ini harus bersegera. Nggih, langsung cepat. Mun orang nang keluar adalah nang kaya ini bebinian banyak. Bebinian nang keluar darah terus. Kan ada tuh ngaran istihadah. Kayaknya ampun maaf yan. Apabila bebinian itu sudah bakabi, takutnya habini pian. Apalagi besuntik. Itu kan normal lagi. Ini makanya ini pembahasan tuh kena penting. Ini kayak apa? Karena problem kasihan nang laki 2 bulan aja. Nang bini ini kan aku dikumpuli. Jadi bini aku takutan. Kan padahal mendarah istihadah boleh. Mun ada misalkan bini itu keluar terus selamanya kada haid masih darah istihadah nih. Walaupun keluar bolehnya berkumpul dulu lagi bini. Sembahyangnya wajib, puasanya wajib. Mun kita kada tahu mana darah istihadah, mana darah haid dan darah nifas, au haid terus.
Sambahyang kada 2 bulan kada sambahyang napa dipas dia pas. Jadi jam nang laki aku bagaru kapal lagi nih nang laki bagi sama orang. Jadi dia nang bini aku jinya takutan. Kalau pina orang kita sini. Jadi kita di pembahasan bibininya kita panjang lebar. Selanjutnya rukun wudu ada 6. Nah, ini kita membahas. Ini nang rukun ini 6 macam nih. Selainnya sunnah. Kita Isya sudah sar belum? Belum. Gitu. Anu kayak kita di Sarwani tempel ulun ingat habis Isya seberataan di wadah Kuneng. Jadi habis Isya bahan pian nang kadahur Kuneng tadi minta tolong anu habis Isya nang buhan pian kadahur sidin ba tasmiyah minta Sarwani akan ulun dan kada kau hadir ya oleh besi siap di sana. Jadi taruh saya kita kayak belum juga lagi Isya. Rukun wudu ada 6. Ini kan pembahasan jar ulun tadi. Kenapa pentingnya kita tahu kalau membedakan mana rukun mana sunnah? Karena jarun ada suatu keadaan kaina haram kita menggawe nang sunnah. Ya tadi contoh nang gampang aja. Kita bangun goreng sekali bebuncinak 5 menit lagi isyraq. Kan berarti habis waktu subuh nih. Itu pian kada boleh pian berwudu tu 3 kali. Menggawe nang sunnah tu kada boleh lagi haram hukumnya. Apabila mun pian berwudu dengan sempurna tadi pian menggawe sembahyang subuh tadi di luar waktu, karena orang yang menggawe sembahyang di luar waktu itu minal kabair, dosanya besar. Bahkan orang yang menyengaja senantiasa menggawe sembahyang di luar waktu, ujar ulama mun inya meyakini bahwasanya itu boleh aja itu bisa keluar daripada iman. Nah pagarang nang rukun-rukun wudu nang wajib nang dibasuh tu napa? Nang pertama niat. Nah kita tahu aja ulang niat mengerjakan fardu wudu. Waktu membasuh satu suku dari muka seperti sengaja aku berwudu karena Allah Ta'ala. Cukup nangka itu. Atau sengaja aku mengangkat hadas kecil fardu karena Allah Ta'ala. Atau lapasnya nawaitul wudu'a fardan lillahi ta'ala. Atau nawaitu rab'al hadasil asghari fardan lillahi ta'ala. Ini yang kita gawi. Bolehlah sengaja. Kada usah nawaitu. Boleh. Yang penting pian tatkala pian berwudu sengaja aku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Cukup kayak itu aja. Mun kita sudah hafal bagus bang, sempurna. Tapi mun orang, ampun maaf, ada orang nak hanyar belajar ataupun orang nak hanyar mu'allaf, perguruan kami memasani jangan diingadihi. Kalau usah dilajari nawaitunya mengaji aja misalkan kada tapi bisa. Orang kayak ada orang kita muslim tapi sidini ya katakanlah hanyar hijrah lah. Umur sidin Nabi 40 tahun aku di sini kada suah sembahyang minta lajari. Jadi jar ulun pian cukup artinya nih aja gitu. Kan nang wajib tuh tatkala pian membasuh muha. Nah, banyu tadi sudah di muha, hanya niat tuh wajib. Di dalam hati sengaja aku berwudu fardu karena Allah Ta'ala. Dah cukup itu aja. Bagi orang nang pemula, mun kita sudah nang sabaharian belajar ini kan bagus saya nawaitul wudu'a li rabbil hadasil asghari fardan lillahi ta'ala. Sengaja aku berwudu menghilangkan hadas kecil fardu karena Allah. Itu bagus nang kayak itu. Tapi untuk orang nang hanya belajar ataupun orang nang mungkin hanya bertaubat, hanya hijrah, kita nang simpel-simpel jadi belajar. Nah, niat itu maandaknya tatkala membasuh muka. Jadi kada usah mun seandainya di tangan hanya mau berniat kada usah. Jadi pertama niat. Yang kedua membasuh muka, batas muka yang wajib dibasuh mulai dari tempat kebiasaan tumbuh rambut kepala sampai bawah dagu dan lebarnya antara pasak telinga kiri dan pasak telinga kanan. Kan sudah mungkin dulu menjelaskan yang wajib dibasuh ini. Ini kan rambut kebiasaan tumbuh sampai sini, berlebih sedikit wajib hukumnya. Adapun lebarnya ini pasak ningarunnya. Nah, sini. Jadi di sini aja yang wajib dibasuh. Nah. Adapun berlebih sedikit, hukumnya sunnah. Berlebih sedikit. Kan karena di hari kiamat itu, di antara perbedaan umat Nabi kita dengan umat-umat dahulu, selain umat Nabi kita, umat Nabi Musa dan sebagainya, itu adalah min atharil wudu gharul muhajjirin. Karena di hari kiamat, orang nang katujuh wudu muhani bercahaya. Anggota-anggota nang dibasuh, muha, tangan, kepala, batis, itu bercahaya kena di hari kiamat. Dan itu kawal kena membedakan ini umat Nabi Muhammad, ini lain umat Nabi Muhammad. Di mana? Min atharil wudu, daripada bekas wudu. Karena bekas wudu ni kena di hari kiamat bercahaya, maka disunnahkan kita berlebih.
Mun wajibnya enggan sedih usahakan berlebih sedikit. Mun wajibnya enggan sedih disunahkan berlebih sedikit. Mun wajibnya enggan buku kaki disunahkan berlebih sampai setengah landau. Kenapa sebabnya? Karena nang basuhan kita tuh di hari kiamat kenapa jangan bercahaya? Kan di hari kiamat tuh kena kadang. Mun kada percaya bedulu hapi ya. Sudah. Mati, nah, bayangannya mati lampu tuh kan itu tuh. Ada tahun yang kira-kira tuh kayak ini misalkan mati lampu, ini bini pian, ini bini orang. Kau lah pian membedakan. Nah, bisa tersalah regap kayaknya kayak itu di hari kiamat tuh pian kayak apa supaya mendapatkan cahaya di antaranya rancagi wudu dan tatkala membasuh basuhan wudu tuh usahakan berlebih sedikit. Berlebih sedikit wajib, berlebih banyak itu hukumnya sunnah. Yang ketiga, membasuh tangan keduanya kita nang ringkas saja guys. Membasuh tangan keduanya mulai dari ujung jari sampai ujung siku nang wajibnya. Nih jadi nang bagusnya nih misal banyu. Nah, ini sampai sini. Mulai dari sini sampai sini. Nang wajibnya kan sini aja nih. Wajibnya cuman sunnah wajib berlebih sedikit untuk sempurna, berlebih sampai sini hukumnya sunnah. Nah, cuman sunnah juga diselat-selati gitu. Nah, sunnah digosok-gosok bu. Kalau ada napaka tadi nang menghalangi digosok-gosok. Itu sunnah hukum. Karena disebutkan kesunahannya banyak. Dan yang wajibnya dulu dari ujung jari dari jari J sampai siku. Yang keempat menyapu sebagian kepala. Ini kepala. Di sini enggak pengen membasuh sah atau di sini enggak sah atau di kiri enggak sah. Cuman nang sunnahnya nang bagusnya tadi sebijian dan caranya nang kene. Banyu sunnah nang kene. Inya pengen kena tapakai nang kene. Mun kita kena berhaji dan umrah kan di antara pembatal wudu itu bersentuhan antara lelakian dengan bebinian nang kada mahram. Termasuk bini kita batal dalam mazhab kita Syafi'i. Dalam mazhab lain tu ada nang kada batal, cuman cara berwudunya harus sebijian kepala. Namun kita hendak umpat nang mazhab nang itu makanya mun umrah belajar cara berwudu selain mazhab kita Syafi'i kayak apa atau hendak berhaji. Karena mun kita umpat Syafi'i amang haji lah. Bisa kan ulun dangat tuh mun kita tawaf tuh bisa begat ubinnya amang haji. Kada bisa lah. Nah, kada bisa. Berarti terpisah bang lah. Kalau mendengar kisah itu aja bisa berparakan, bisa terjepai, batal. Berarti kada apa? Bisa ya lah. Tawaf lah. Pas tawaf nggih. Bisa. Kan berparakan. Mun kita terjepai bebinian kan batal, sedangkan syarat tawaf itu harus suci. Kan ini problem. Mun kita tuntung sekali putaran wudu misalkan. Nah, kayak apa caranya? Empat mazhab lain. Di antara mazhab lain itu nang kada batal wudu, syaratnya harus wudu ni sebijian kepala. Nah, kan ada tapi kita mun hana umrah, mudahan kita umrah berata. Haji berata. Belajar kita bagaimana wudu dalam mazhab lain, seandainya kita tagatuk, jangan menggetuk. Mun menggawil tu lah kisah pulang. Kayaklah di Makassar, di menggawil bibitnya misalkan. Mana tadi? Mana gitu. Pan? Kada bertawan gila. Sakanya kada ditawab jai. Membasuh kaki, tadi yang keempat menyapu sebagian kepala. Jadi mazhab kita Syafi'i nyamannya pian basuh di sini di ujung sini Maka pan yang penting di kepala. Sebagian kepala, walaupun sedikit. Dan ini jururun solusi gesan bebinian. Tatkala inya berwudu di padang lelakian kan ada jururun masjid ataupun musalla antara wudu bebinian dan lelakian itu bercampur. Kayak apa? Jangan bebinian wudu hendak membasuh kepala jangan pacul kerudung. Ambil banyu sedikit, masukkan di kerudung, japai kepala. Dah sah. Kan mun kita basuh banyak itu sunnah. Sedangkan membuka aurat hukumnya haram. Jadi itu pertimbangan-pertimbangan supaya kita jangan sampai hendak sunnah ternyata nang lebih genal dosanya kita gawi. Yang kelima membasuh kaki keduanya hingga mata kaki. Ini mata kaki. Ampun maaf belum buka kailah. Ini sampai sini aja wajibnya. Cuman sunnah kena sampai setengah landau. Sunnah berlebih. Tujuan sunnah tadi supaya kita baca hayat nyaman juga kayaknya banyak sintar di kepala ada sintar. Nah kayak monjun sini kan monjun terus. Coba kan bersintar malam.
kada tahu dilubak tah kan pokoknya. Jadi banyak sintar tuh makin bagus. Kepala ada sintar, di tangan ada sintar. Cuman bisa iwak benar ya kalau buka lah. Yang keenam tertib, artinya menurut aturan. Kada boleh masuk tertib ini beraturan muha tangan, jangan batis dulu hanya kepala, hanya pokoknya harus wajib pokoknya beraturan. Imbah muha tangan, imbah tangan kepala, imbah kepala batis mun kita hendak menggawi nang wajib aja. Tapi adapun nang secara sempurna ya gawian kita hari-hari tadi. Jadi ulun ulangi, rukun wudu itu cuma ada 6. Yang pertama niat, yang kedua membasuh muka, yang kedua membasuh tangan, yang keempat membasuh sebagian kepala, yang kelima membasuh kaki, yang keenam membasuh kaki sampai mata kaki, yang keenam tertib, beraturan, jangan tanpa huruf. Sisanya hukumnya sunnah. Berarti membasuh telinga sunnah. Berarti bakok kumur sunnah. Berdoa imbah wudu sunnah. Selain daripada nang 6 macam ini seberataan kesunnahan. Mun pian kadada uzur jangan tinggalkan nang sunnah. Tapi mun ada hal-hal nang kejadian nang tadi nang kada boleh pian menggawi nang sunnah, kada usah menggawi nang sunnah. Bisa kah sudah sah? Bisa. Mudah-mudahan karena selanjutnya ada kita bahas sunnah-sunnah wudu, kemudian cara-cara berwudu dan pembatal-pembatal wudu, napa gerang pembatal wudu. Karena insyaallah mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita orang yang baik dan Allah akhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyyatin salih wal hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تذهب بركات علمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.